Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apa yang nakapulis ka manin, si Kanoy me? Ay nawaw, nalipatam ka di timbagakan kay di kalman. Anya timbaga maya? Adda meeting dagiti parents ije pagadalan ita. Kita ama, amangan lumabayagan kayo manin ni Jay. Unay kamutin lakay. Meeting nga rod day jay. Manong ang oras ti meeting nyo aya? Depende iti pagsasaritaan me. Agrubat ka na. Siguraduam ang makaawig kayo kalpasan ti may isang oras. Anya? Alas 12 iti malam. Sakbay nga agalas 3 kat adda kayon dito balay. Ay umuna yan ti kasta Robin. Kaibagbagakla ang meeting ti papanak. Alas 3 lang katawan kayo pa'y anagawid. Makita ma talaga. Ay nawaw, apay arimwar kayo, friend. Umuna kami nga agawid, friend. Ne, apay ngay. Agawid kayon kat saan pa'y analpas ti meeting? Agalas 3, friend. O kat, anya kumaitan o alas 3. Agungot nila kay kuno alas 3, kat saan kami pa anagawid. Manan? Un friend, sipod pa'y idi kat kasjayon. Tunggal adda papanak kat orasan na. Ay una yan. Amuna ang napatag ti pagmimitingan tayo ita. Ibagam tulat tanoan niya ti mapagmimitingan niyo, friend. O sige, mapanak tulangan ni Jibalayo, friend. Ay na, agyaman naklaonay, friend. Maala, umuna kami nga agawid iti anak ko. Sumarungo kay tulatan. Ay nawaw, kunak man no ada meeting yu iji pagadalan ita no yung may anak ko. Adang agpay sunanang. Kay, apay anagawid ka adagos no adapay gayam meeting yaw. Tay sumot ti kayat ti anak yun nanang. Adya, No sa anak nga agawid iti oras akayat ni Robin. Sigurado nga apaan nak nanang. Amangan no kabilang nakpikit di. sa dino ti ayanday ji arubin aya. Adda iti silid mi nanang. Nakaturog. Di isulat ta kuman tinapan na meeting. Dayjay pa iti kunayo nanang. Kasadot na dayjay ti makimiting. Kunak laki di no binaliwan na ti kastang aramid na. Ay, saan mo nanang? Isulat tamot. Inton maminsan, di mo aramidon ti ibagbagana. Marmarwam day tao. Isu na laki di ti kanayon ang masursurot. Di mo ipalubos noy may. Agda trabaho mita. Inalam ti balon mo? Wen, ata dito'y bag ko. Nawan teramidam, agdalos ka dito'y balay ha. Di mo man panggapan ti makikaaruba. Anya? Diyak kaya ti asawa ang makikakaaruba ta muna. Kutno dito'y balay laeng matiayan ko akanayon. Sa anak to pa'y ang makapasyar. Kasta ti mayat, noan niya timbaga, iso taramidam. Di kag patanggan tap nawan ti riri. Urayam laeng ang mapunuanak kan ka. Anyat ko ram? Ay, adda ayamot imbagak. Malagrubat kakit din, tapno di ka maladaw iti trabahom. Amangan no siyak tumanin ti pabasulam, no maladaw ka. Ay na, pasensyakan ano itala ang anak umayak, friend. Itala ang manen ngamin anawaya anak. Okay lang, friend. Maawatak mo't. Kat, ti asawam nga stricto. Adda trabaho na itang friend. Ay ka, mayat nga raw ti timing ko atawan nila kay mo. Sigurado ako sila panakday jay no makita na. Ninanang laeng ti kadwak dito'y balay. Gumawan pagdanagam, friend. Tanasingpet ni nanang. Oh, anya nga minan, tinapagmimitingan nyo, idi na palabas anawas, friend. Adda ka no bayadan tayo, friend. Manan? Gimatang da ngamin iti printer, kat adda bayadan tayo asag fa 500. Agasam man da ita. Kasanumot ngamin kat nagngi na ti printer aginatang da.
Isumulagayam Ag merienda kayo, pay. Ay nawaw, siya kuman atin ang irwar nanang. Okay la ang kanya. Si kaki dimot noy me. Saan mo't anadagsen kay? Ay, sa kunti may dito'y balayo. Tadi kamot ngaminan mapmapan. Ito'y balay, Noemi. Ata ang muyumot nila kay ko tatang. Istrikto la unay. Ay, nawa. Aging gayta. Katwan, amin apapanak kat orasan na tatang. Ay, nalabos mo tantikas ta. No saan ko nga aramidan ti kayat na kat guraan na. Anya nga minti bagayo ay tatang. Kasangay te ka na kami itong Sabado. Nag-text ka dito kapsat mo ka. Aywan, nag-text kanya tatang. Eh, mapantayo Dagasinlak to iti balay na. Sa anak mo't asigurado numapan kami tatang. Iti anjaga po. Adi kay maman. Kaya saan mo takanayon na chay? Noong tanak ngay nila kay ko tatang. Adi ipagkamta sumurot mo't kami. Uray ti katugangam no kayat na di mapantayo. Inton bigaten ti kasangay ti kaanakan talakay. Kanya ko maita. Nakadesisyon ka mo't siguron. Wen, saan ka sumurot ka na kayo? Anya? No kayat yun, di mapan kayo. Saan mo ta may parit ti mapan? Pudno lakay? Saan ka nga agungat? Apay ko mga agungatak. Mapan kayo. Ngamdua nga oras yung lang ni Jaya. Ay nawaw, umanay ayamot ti do nga oras lakay. Ay nawaw. Apay kit din asaan kat mangan laang mataramidan nyo ijay. Sumurot kalat tangaminan Jacket, kunak lang arutan. Apay apilitin nakpay lang amin. Makaamu ka. Nagrigat kalakit din aya akasarsarita. Agawid kamin tatang. Apay nga agawid kayo kat adapay ti makaninton madamdama. Agmismis kol ngaminin nila kay ko tatang. Ay baya ba, taag miskul aging ga kay kayat na. Apaan naktumanin no agawid kami tatang. Sino nga binti ng iba ka? Asan asumuro? Saan mo't ababalin at ti kayat na kanayon ti masusuro? Tatang, Ay, akto ka kakiti dita. Itala ang manin anaurnong tayo. Agkakarat ka pa nga agawid. kasanungay no umay ni Robin dito ikat agis skandalo tatang. Eh nawaw, umay lang at tada kami tagsalita. Sa anak ang mabutol, itasawa. Nilakay mo ti umawawag, friend? Iso nga agpay so friend. Diyak amunoan niya ti ibagakan ko na. Ay nawaw, di mo't makaururay day ta lalaki. Ay, madanag anak nga rod friend. Anyat orasan kat saan kami pa'y ang kaawid. Ay na, relax ka laang, friend. Kasano ang makapag-relax da tao no kastoy lang ang friend. Kita ang akat na nagsakti anak mo ama kaya ayam kadagiti kasinsin na. Ay, diyak amunoan niya ti aramidak friend. Husto tinaibaga ni tatang mo, friend. Saan ang mabalinti kaya't nilakay mo akanayon ang masursurot? Nang runa kat awan mo't dakas ngar aramidam. Anderan nakamutan. Awan pa'y kadidanoy, minanang. Awan da pay. Talaga mo ta? Ay nawaw. Di mo man apaan ng ti asawam no agawid da. Di na pa'y pagan ano asong batang ti awag ko. Ang mga nubisi da ijay Ang mumot akaanakan nyo ti nag-birthday. Anyat orasan nanang. Ay na, masuruna ka talaga. No makaturturog ka, umunakan ang maturaw. Sa anak amaturog, aging gasan o sumangpet na gitya-ginak. Urayat ti panagawid day jay anoy mi. Tabagbagak manan. Ay awan mon, Ruben! Naimbag man ta nalagi piyo pa'y lang ti agawid. Nabamban nugak lakay. Pangaasim tadinak manin pagsasawan. Anya ti nagtulagan ta, Ay, makauma ka man, Robin. Kahit mo ti makaraman, ha? Kasta pa lang ti panagsungsungbat mo kanya. Kasi ka lang arudon ta dabaso na. Si kala ka na yun, ti masursurot. Ti ko nam kadikat awan ti panunot ko, Ay, pangaasiyaw, tapagsaritaan nyo anasaya at ti parikot yaw. Saan ang masapul nga agpinpinukaw kayaw? Kasanaw no mangag ti anak yaw. Tangkan ulo mo't tamanugang yun, nanang. Hay, apaw, Rubin aya. Pugno man. Makitultulag. Inton kwan, di namot lang takdaran. Kano si ka ti agdisdesisyon.
Makitultulag ba't nga ibagbagam dita? Anya mo nga tati mariknam no tunggal rumwar ka kat urasan da ka ni bakit mau. Awan aramidom ita. Apay ko ma. Mapan mo sukunan ti putot mo ija pagadalan. Apay asyak ti baon mo. Saan pa'y analpaster aramidek? Kantap no mapadasam matlang. Diwan. Day talaga ya. Itugot mo tapayong tapno saan kayo ang mainitan. 30 minutes lang nga. Anya? 1:30 ti oras ita. Sakbay nga agalas 2 kat adda kayon dito'y balay. Na. Apay nga orasan lak ngay. Ay nawaw. Apay nga griri ka. Kat kastamot tar aramidam kanya. Naimbag man ta amom tinapnapanam. Siyempre siyak pa di ko na kayo nanang. Amok tararamida. Kahit anya tiriknam ita asikamat ti inorasan ni bakit mau. Ha? Nangagot imbaga ni bakit mo kang kaitay kay. Sakbay nga agalas 2 ka adda kayon dito'y balay kuna namay. Normal lang. Day tanana. Sigurado ka. Ngun mo. Apay nga raw adanda ni saan ama i-drawing tilangam itay si mangpet kayo iti putot mau. Banog ko lang. Aday dyan nana. Nalakalang mo timang sukon kahit. Kun may isa. Saan mo't nga dayo ti pagadalan? Nilakay mo matiin baon mo anang sukon iti anak yu iti Martes, friend. Win tapno mapadasan na mo ti maururasan no kasta nga addalakad na, friend. Isum lagayang magdardaras. Aya? One friend. Di nakpay sa mo ten na eropaan, gapo iti kadadaras na. Husto tapno muna tirik na, friend. Agkalkaling utan pa yan. Isumanen ti ibaon ko ang makitsenda inton sumaruno. Umanugot nga ta, friend. Sigurado daytan. Ipariknak man mutken kwa na, ti iparparik na kanya. Ay kauwan barang iso ti pagnakman na, tapno di nakaan-anderan, friend. Awan pay ni Ruben. Awan pa'y nanang. Ado ti impagatang mo kang kuana aya. Kas iti sigod agat gatangak, nanang. Sigurado ama is-stress mo tenday jay no sa dino man ti ayan na ita. Di na nga rod sungsungbatan ti awag ko, nanang. Amangan no adda pay laang iji palingki Mayat ti kasta tapno amuna no anya ti ipikto ti kasdeng aramiden na. Agyaman naklaonay, nanang. Tadiyo kanunungan ti aramid ti anak yo. Ay una, sa anak akas itidaduma akatugangan akon sintidor. Naggasa taklaonay, nanang. Gaputada kayo tinagbalin akatugang ha. Api nga itala ang anagawit ka. Ano? Imbaon na ka makitsinda. Sa ita saludsudan tak no sa dino tinagapwak. Wala, ta-overtime ka mat. Anya? Ti saritaan ta ket sakbay nga agalas 11. Adda ka kuman dito'y balay. Kita man no anya ti oras ita. Ado nga ron ti tao di palingki ba kahit? Aya, Wen, urela agbibinang ka kami jay. Idi nakalugan akon. Traffic pay. kat anya tirik na ti makitsenda. Nalaka? Maaramid mo iti may nga oras laang, Kumaano saan lang nga ado ti tao? Kuno sa anak ana traffic. Adda manen meeting ije pagadalan lakay. Ha, manan. Basaam ti insend ni ma'am iti group chat mi. Meeting mo ta kanayon. Si kamot ti mapantap no mapadasam. Jak kayat. Ay nawaw. Apay ngay. Basta jak kayat. Sikalat na kami ng timapan. Apay ngay, baon nakpay lang. Nalakalaan kan ka. Saan ka di? No siyak ngamin timapan, kitjak amuno anya nga oras ang makaawidak. At least, no si ka ti makimiting kat may sa oras laang aramidom. Basta jak kayat di makimiting. Sikalat ng timapan. Agawid kay tulaangan numalpas ti meeting. Di nakurasan? Di mo ibagan no anya nga oras ti panagawid ko? Saan? Basta agawid kay tulatan. Di kay agpakarabi unay. Tadelikado di tadalan. At damadlaw ko itaanoy may. Anya day tasaning? Saan ka mo ten nga agdardaras? Saanin, friend? Ay nawaw, nasaya at ano kasta.
Saanan nga gungat nila kay Mau? Awan mo't imbaga na nga oras kanyak, friend. Basta ti ko na kat agawid kami tulatan numalpas ti meeting. Basta di kami kano agpakarabi ita delikadong. No kasta, nagbalbaliw magaya man nila kay mo, friend. Saan da ka matin nga anderan? Sapay la kumaatag na nayo ng ti panagbalbaliw na, friend. Ay ka, naamiris namat siguro ti bidot na. Narigat nga ta, no tunggal rumwar ka, kat nilakay mo ti mangibaga, no anya nga oras ti panagawid mo. Kasla kontrolado na, no anya ti mapasamak. Ay, pudnot ako nam, friend. Narigat ti kasnyay. Awan ti tal na ti panunot. Ken no daduma, di mo pa yan amuno anya ti ununaem nga aramidan no kasjay ti asawam. Ay, nawaw! Saan adakes ti agbalin nga istrikto nga asawa? Ngam di mo sobraan. Taamangan no isupay ti pakadadaelan ti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.